ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 337 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯛꯁꯥꯎ ꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯃꯨ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯤꯡ ꯀꯥꯔꯛ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯣꯛꯁꯞ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯁꯣꯡꯊꯖꯤ ꯁꯣꯡꯉꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛ ꯅꯣꯝꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯜ ꯃꯈꯥꯗꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃ ꯊꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯧꯒꯪꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯤ ꯑꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤꯕꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯝꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯌꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ 아이고 너무시고 아이 그리고 마마 각상인 떠오리 아쉬우 하이르가 아마이바 돌리는도 마사도 답나 하고들리 톡톡 놈나도 막 리에빨레이테 샷리뽕가도 마기 뭐 굿똥마도 따실래가 놈마도다 똑똑똑 하이든 어홈럭슈 아두가 얌나 와나 마실라 시르기 라이와 마카감 눔마 타카시라 이강강오는 눔마도 답나 몰리 사리 살람마도 콩탕 토나 탕나 거렁거렁거렁 하이나 시엔보이 락보이 샷바우르 아마이바 토레 마사도 따가다바 눔마도 이 마시마시라 마쿨 아드로 빠이데가 야니 소해드나 아이나 감루르바 라이와 시디 막 콩실 양나 보이나 톡리 라이라 까리 집은 오쇼 컹데바 시기 마탁다 아이고 하이나 아무 라이와 하마무까이 쌍잉거리 하이드라 마쿠 아드나 트롭트롭 놈 시리바 눅마두리 마탁아드다 라이와 마카카카 아도 헤까암바가 눅마도 하느기 모옹다 강라우나 라이마이리 낀타르가 눅박 오이나 마시 랭나나 라이크리 마콩 발람바두쇼 자라자라 마샤무 눅마두다 칭찬크리 와이코기 모옹니 오이 아마이바 똘 마콩 ngawrang 마 네나 헥다 나사이디게 리아플레이테나 톡톡 하이맘 카이 시엔보이 셋보이 락리바 눔파가 시게 마탁다 하우식 셋묵 렌드라바시라 답나 실라가 눔마 시르기 꿈다디 꿈타우르기 하이나 꿈타르글라 하우식 마학나 레이람리바 마파마 시리 자우르바 싱마야마기 마마 싱콩 하이비드다 싱나 시기 아쿠이바다 나비 하봉 그야 수마랑 가이네 아두고 야무는 리바디 싱나 시리 우반비 우자우렐 아마다수 하우부 우리 맘실락 라바시다 호이야 야무는 와리 마파마 슈아이게 고이바디 싱뚱마 팡글 레이브라 하이브두 이앵나기 싱영 카라칵 아이탁 드라바디 이사시 카우강 나라가니 광가 시리아 이부 샷크라브라 강데니 나보다 로이 하이다 농마도기 마나크다 마하가도 롱트락 롱이 합등기 마샤시 ngawrang 마밋가시 마산 마랑 오이 우바 호르레 마이바토레 khawrang manbagi mayai mamit tandan paiba horakli upsi shitlaga ma mafum adugi akoibada ising tungba yagaga laibra haidan lakpa hor ada ko masamadi lairi masiragi hekta thaklagi silaga laklaga kari jivagina khangdaba chauraba khongul mamidu da ising tunglaga lairiba du dagi kut haidin singlaga thai amaiba tole ising adu ubadagi masado khara khajikdine na ta wabana haka lawidina ide karapari Sompama shuai shin na pi maraksida ngayak da oiraba shuai pothaki tole mak long khrak long na pi mathagada potha ya ki matung da makti ta seng ngoi tum tha khraboi mak na tum tha ki ba seirak asidan mak na lairi ba sigya koi bada khara lak tak makuta sai shu paega
pukna punga ngau makoi fawa ngau na somba mamangi matam da amai ba tole na thengna khiba hanu ba do chatlaga lei phi angau ba na masadu laiti ibada ko bru mahna amai ba tole na sibulla na shena bi ri hai ba nang lem na phangba ya ba na te do khlai aina nang hurau parau du na kayarak hana thakna ba de hotnagan nangi na famda di kangandana pum namak aigi di ithau ni do khulaya sibo mahaki mafamda gi thingba mahak na phanganda ba haibasi laining thaugi kumhai gi manung channa aigi ithau oina thauda pi khabani mahak na di aina magi mateng pangbo oina khalallaga lambi layat pum namak khurau parau hangedana ngasiri ahingi matam sida amai ba tole nang kang up chen na tabani asi hairaga ta shupai na halgi matam oiram bu hudak asida sa si jara jara sakot mit na ko pada ngawro ngaw samu ge langol law ibado ko pro do mamla numit mayum chang krab matam sida samu angaw mahaki mangal na futok pada mahang thang lubo khong thang mahang lairuriba mafam adudi pungan nga mana tola du thangatuna hauna sukhong lari singna sigi singyang ro onchinda amai ba tole ne pungoi tung khrabni na ta driboi ngahaki mamang na mang sing thakriba khongul la dusu ebro ko burum maha shemban tole na sibo maha na kari go makhara di tawga dore na sidi matam di hausen khibana hengsin pung taraga ta silak lama matam amai ba tole mamit sing makeup thorak lai mahang makeup thorak pada mahang tumli ba sing na sigi singwai sing khong asi tak haina nik pagum hai bagum ta tole mahak pungja kharap tumlu rabani na potharu rabani na masa si tekhale do tak na hawalai hingsha baga mafam sila lak la basala arum ba khong thang ama thangak pagi lum launa leimai da thari basi leimai ga nik pa makai kharai hwai da oila bala amai ba tole khong thang ma khol du gi khong ler ka matam ta sing adu gi nak siap hara lai thuk laga oi saur ba samu angau ba am ma shamari saur ba samu angau ba mana ga do phe hai rega mana to la duna ising lairi be sing thela de ising kokhat na sai khali bu hai ising thela sauba musu lairam lidana swai sida hai nga sai de gi uru samu ngau bu sibo samu ngau bu si oja mai ba sana jaun hai bi rapade lai ni hai dan hai lai oyam loida mafam sida su aduk shaktari ba sidi mahang dam hai dan makhong ase thang bagi leimai da thada bagi samil ni na ina phangli lai oira basu sum nagi thawai pan baji ba oira basu mahang na mahaki thokpa aigina aigi thokpa dani kari su aira pan ai khoi ni pingai li tena phana bu phajai hai phet nak selaga bu yeng lu hei masigi samu ase manak ta bu sang selaga them dana pai na na ga yabre yeng haidana amai batal masadu khara kan khatla bu dagi akia khang leitana khwang set masi lang perfection ising kel athen baduda ising wang na masadu da manatu la dun sing khatlaga haidari ba sai thari badu madugi manak sing ga mai ba tole ai lamgi samu ngauba ngasiri nangi na pa nga mapanglabani do nangi na tom kana suleitana mafama sida hinga sida isinga sai dana karida bu ngai ri bano mana si pre ga hai jau son thong na sau kre hai hai amai ba tole na sang silaga samu odui makhong khong mang adu thienge hai na to samu maning hal makhong adu kaura ka da gi mong to amai ba tole hai kau da kaura ka da ba mali ni hoida lamda leiba sani ge laibang mi oi ba thengna ru da ba ai simak na yek na boina khalam ba si ai oh phare nangi sunangi thokpa lai jaro ai bani yeti na gumsi ko
하이나 마이바토는 뚱할래가 마하기가 살길 레이팜 찡망아 솜다 바라버까이 마타마시다 강어우드는 샤모우드 페페 하이나 공래가 아마이바토랭이 마뚱등 공탕 감감탕나 따나락 또래 샤무시 따나락 레니 하이 부kan 비호 하이나 아마이바토랭 막싱칼 찡망아 솜다 샤무 샤오라부드는 공탕 담담탕 따나락보다 마샤 여우그더리 마샤수 깐나 시엔 마막기 마빵갈라두디 야우드리가 malang pala pai ga dabse madugi mapangol thongna lai trabanina kari pambai lai singna sininga uwa hauduna uwa marum daga lot kani haiba sunat asiri kam do kani hayara roi ai pambai lai ro yoksila ka dori masigi numu numbi sigi mata pe ka khalage he ai na mai patole tan chongwat ka ado kudakta mahang nga sai ahan ma songkiba ona tainai haiduna haikiba lai aiwa do kamaga nung amudo matanda makongmukul ado jara mukting thorakli aduga kudakta mafama sirigi konglai thuna trok nom thuna jingyanga somda segat amai batole amakul aniduna nung aduda pai tungadom da shamodu tanarak pra haidani shamodu panasangna tanari naksila kada shikaratuna silabdi paganida shamoshini yawgadawren lamjen yang khida masigi shamoshi shawgi helinya ai hayo 야kim이 꺾다 싱사두기 시택 아마 핵나이 토키버가 샤모도 레오라보 이나락 아직도 아이다 아이다 아쉽네 양 타오르게 세파시나보 파리다 마항나 뿌닝마 마이타이다 부자라시 떠보다 보하이 농무 타와이 반다브라 아이기 반통함강 강이드나 마두기 마이카이 땀나다 뿌 ai asina nakal asiri yalaga potharage ko hai amai batole na do anga kongda numpa adu de yana singsa singlon kaya phau don aduma chatkri ibudo ko bruwazuna shamu anga oge langolang dai loromudo ma ki shakam langa mo thoklaga ma kuba kudan noklaga le hoy ha bangi da ko amai batole nang se tai bang mi oi hai batuni 나보다 와인을 랑온더니 하이브스 캉들어 보이래고 마기 타박 야이다 납두는 하두는 레이리바시 마시마 땅 아이는 라토 비키드러바디 마학 숭소이드는 뚱다 아파바디 오이락라라 아이는 마하기 람비야시다 타티게다이 아두가 마욤다 할라게 하이브스에락다 타박 야이등 안 토이리바 아무가 레이랑어도 아이나 라토 비하오바 하이브 kakpai napugum timpa napugum manap kanan napkriba ontok panida ko karamba lairi biba oiriba aidan hairi ibdo kawro do maksatu pri miku khara sira amai ba tolena do phaniam sang na maksing manung kaya phau do sin khra boy kum thang yang ai jabuk ke matama sira nakala marom na tamya thelko tolen gi mung nan lucido ngasi hingi matama sira mahaktum bayari ngarang oi kiba tau kiba do buningsi ai na ngalinge matamda yeng ba yaba tirurabashu imong masig kasin kuya ling rurabashu laiti lairi kado kamdaw adoriba aduga ai sanupi mayombi masasid ngasi sumangay manglak na buko mano magtawri aibo ai na thangjoiba khongthang asina ashoiba haibedo oiba haurak labar khangde haiwan matam sisu thensilagi ai sung hak pothana ba tawrali haidina luciado hek mon khangna khibaga mamit to hek uishan khibaga masanu pi mayom yamadi mahakalai riba kasi akoi basida murangna ba miyo bagi saban man ba hangala na chalai luci mamit khangphang pangthore kari su lairam thawai putola dudi adumak thaliban haushiki dudi ai to busumida tangkosi thadaragi natrabadi laining thong hangna sungak piriban lai phatta bohe brad aina lai lai ado lak thuklu bomi ku tudani isana pi mayom mi ngarang sumang lak ngariba lai lai aduna thawai pan bam oina imung sidan lai rabasa
ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯅꯤꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯦꯠꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯊꯛ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯀꯦ ꯇꯨꯖꯨꯡꯅ ꯃꯇꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯧꯅ ꯐꯪꯖꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯁꯦ ꯀꯥꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯏꯜꯂꯤꯗ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯐꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯒꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯅ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯉꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯇꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯀꯥꯡꯒ ꯏꯟꯕꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯇꯔꯥꯎ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯛꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯥꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯪ ꯇꯨꯈ꯭ꯌꯥꯎꯁꯨꯝ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯒꯠꯇꯅ ꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯦ ꯂꯥꯡꯉꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯏꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯣ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯩꯅ ꯄꯥ ꯌꯥꯏꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯥꯊꯣꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯨꯆꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯂ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯔꯪ ꯄꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯧꯏ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯥꯎ ꯃꯃꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯌꯥꯒꯗꯣ ꯈꯣꯡꯅꯝꯒꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯝꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯇꯤꯟꯖꯪ ꯂꯥꯏꯁꯪꯕꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯡꯉꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯈ꯭ꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯁꯨꯡ ꯄꯛꯅꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯗꯣꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ
ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯄꯨꯀꯥꯎ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯍꯨꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯀꯪꯂꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯌꯥꯒꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯎꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯨꯝꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯐꯤ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯁꯦꯝꯅ ꯃꯩꯔꯤ ꯄꯤꯛꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯁꯥꯎꯝꯗꯨꯅ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯝ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯇꯨꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯥꯕꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯞꯄ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯨꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯀꯨꯔꯨ ꯀꯨꯔꯨ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯅ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯅ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩ ꯉꯥꯀꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥꯅ ꯌꯣꯝꯅ ꯁꯥꯔꯕꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯦ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯁꯪꯒꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕ तसेंगना हाइरबदा हौसिक लाक्लेबदो पुगाव खुलदगी हाइदोरकपा होयुम फत्तब सवाउ सेक लांगोनबा अमन लाक्लेबा उमंगा कोइबसिदा नुमिदांग सिदमा सक्ताररिबन मतै मनाव अनिमक्तो निहाक्ते तुमिन लैरबा मदु करिसु सामिल फंगलक्तबदुदा मैना मदु अमु नुम अनियदु सुगाइनरे हाइरगे यामना वाना सुखत खुलापा हाइदी मिहुल थाव सुरुद्री हौसिकिदु करिनो खुलापी सवाउ सिक्तिनते हौसिकिदु अफाबदि ओयरoi इतै नाउनि मफम असि थादोक्लगा यारिबा मकै लाक्थोक्ना चलौसिको हयेंगिन मित्ता पुरेल खुल्लदुसु आइनि वांगबा उजावमदा ngasai kakhatlagi yengbada purel kul pumnamak amambana langoi channa lai khribaduna ai khoini purel kul mai kai sangbadi yara atopa singsana pomda lairiba kul singi mai kai da satlaba susasi natragan ai khoini khak lona miyamdagi na thaina lai khibama khoini pa aduna phanaba tawrasi aigi wakhalda dine ai khoini da mafam chaba yaga yamna yeknabana amari timu laimuna khangloidaba mafam amada lainingido chingsa kayada tariba kul singadu changlure haire makhoi bu sungsoi soidana phatraba khoyum lai kayaduna langoi chansingini ai khoisu awaba tagan aduda sunata lana haibu thoklagadori nipa aigidi lan haibasi yamna kise landu pamjate Mikiti hairabasu haisa iporoiban hangasena khainabasu ngamjar phare se khulak nangna haibadumak aina su apaman hayengdi mafam asidagi ai khoi ngamli khai lak thokawasi adu laina tinna mari yeknaba sa gaina phawba lansem na ngamloidaba mafam ma yengasi aisu aina piklingi matamdagi aigi baba amadi aigi ipuna lambi lamta kaya su takpiram amadi umangda kariguma lambi kanaung laduna layba matamda matau karamna hingadagi karamna sabuk ngabuk tagi ngakthok kadagi haibagi lambi layat punna aisu khangidun bi warugan
ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯔꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3ꯒ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯈꯣꯛꯅ ꯇꯨꯝꯅꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯁꯪꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯎꯆꯦꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯋꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯧꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯃꯛ ꯐꯪꯏ ꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯌꯨꯝꯂꯛ ꯀꯩꯔꯛ ꯐꯥꯎꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯄꯥꯁꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯧꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯁꯥꯗꯣꯝꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯨꯜꯕꯨ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯃꯤꯠꯁꯤꯅꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ ꯃꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯥꯏꯁꯥ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯕꯅ ꯏꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯪꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯗꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯗꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯏꯕꯗꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯁꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯧꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯁꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯛꯂꯒ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯌꯨꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯕ ꯎꯆꯨꯞ ꯌꯩꯔꯒ ꯍꯧꯔꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯁꯟꯅ ꯌꯨꯡꯁꯟꯅ ꯊꯝꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯖꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯣꯔ ꯆꯠ ꯍꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯃꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕ ꯍꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯜꯂꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯔꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯧꯝꯗꯣ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯔꯩꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯐꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯃꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯛꯇ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ
ningsha swara achauba ama kamthorpugum malida manai miyamdo maklaka thakthangnikre adudi khulakpa singkhong asida singmang asida hingsaba soidana lairamba tari hoi madu nati hingsabagi wado matokaina thamno chalo so potha jarur sal atai marol ama muk thorak hai manai miyamdo makha tana khanganindabde thajenkre ibado pakhang mahaki mayak makoya hi thabak ta ngan thoiri basida sana amasu langthik langna ngan thoirak libasina thakti kariguma akan manuksiti sauma pirak libasi aibo masibo muktang singkhong asumna kumtharaga karaigino haibi yenglobana phagadran nong da ngalaki sinuda aduga yengluragi hai nong apung phana ngai duna leiraki hai so hai bai nong ngalaki korong hanba mahaksu khingaraki khoinau khulgi khulakpa amadi khulakaman manai roi kharaga loina oirakhiba tawrakhiba ningsha surma ma nungsit ki sawdo karomdagi laklibanu yengnabagidamakta chingkha sumde kumthar khoinau khulgi khulakpa masadu kariguma tande mande satningum satningdago itaudo maithong adu imang maksinbagum taw khulakpa mani singmai singkha sumdadi karisu leitena hai nakhoi khara swai phauba lo asom phauba haipe yengu soni nakhoi khara amana awang pangna chalu hai manai khara do thadok lagai khoinau phoi khulakaduna khulakamani lok asomni sanghalunda masigi loksi saing saw sagai marang kaina lei aduda sunata lairel achauba kaya su lei masida ko heksang nurabadi khudong thninga gi masa lairela dun umlaga yot khrabadi ai khoine kanma ngangweda sunati manina khoina khula ko du dam nei ma ki mai thong da tari badu khajik sinna khoina khula ai yauri basiri ai sibuna hakna miki thi midam baloina urabra lairelo shem saing sabas saga yoshen ai gi nakal di liba thang sang asin warkan saluina isha ai mang thargi hai dang khoinau khula puda makut masado mareng sen kari moi ri basibu khangki batari hai bagi matago makhong khut ado siru nei ne lepaga mani samai hai asigi lok sidi makha lok asibu kari imam mamini hai phe yeng budasu shurungum namal kai nai sha launi noiba sangai parap adu ba shum sangsilak mata mangala ma det phang adu mani gi thabak ya yangan thoiri ga mangala du di adu mak phudu madu gi mangala du yenga sangai ibs lok sik matai da nung sakai ke asule aduga kanglaba ulep ka ami maina sakthi khibu kar lep ning moina leiba su kaya yaw kari su leitre thosila manung hanjel urabadi masidaga khoya khulaka na khai sa kai ge thorak labadi lamba na su kaya nungai roi ama masida thosila hayan parab to khoina khulaka mani thorak pu mai thong do khara khajik nena ta bagum ta khulaka mani kari thengna birai khoina khulaka manung ayong nadi hanjelaga yengdre ngai khoi nangi sibo mafam sidagi hek yeng badadi ai khoina sanglaga oirang mani khalliba masak adu makti masidagi di ude hai sumnagi sum singnamagi singkaraki loksak oina do mobi adu nakselurba kandana shurungumna saunu hulaga lai manung sida sunna khoi sa kai singa se tan bagira lamai ga tha khibra ule kon kaya kang nung le hawine mani khulak nahan wai khunja khara mang ki bai khoi uwa khara lamai tha dun khunja do phangna thiro adu bodu mak phangre mathwai mang khre hai
ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯔꯛꯏꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯁꯤꯂꯥ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 10ꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯘꯔꯤꯒꯨꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥꯗꯨ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯨꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯍꯟꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯝꯌꯦꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤ ꯂꯝꯌꯦꯟ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯌꯦꯟꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯝꯌꯦꯟ ꯉꯥꯛꯇꯕꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯕꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯝꯌꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯔꯦ ꯈꯣꯡꯏꯅꯦꯍꯦ ꯈꯣꯡꯉꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯒꯅꯤ ꯍꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯇꯨ ꯐꯣꯏꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯔꯦ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯝꯂꯒ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯔꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯝꯍꯟꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯂꯝꯌꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯀꯧꯉꯝꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯝꯌꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯏꯕꯗꯕꯨ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯍꯟꯈꯤꯕ ꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯍꯩ ꯉꯥꯎꯕꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯣꯏ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯈꯣꯏꯗ ꯐꯨꯝꯒꯗꯕ ꯃꯗꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯎꯇꯦꯛ ꯃꯁꯦꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯀꯣꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯃꯨ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯑꯣꯜꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯣꯝ ꯃꯃꯣꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯃꯈꯩ ꯄꯨꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯅ ꯇꯧꯊꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ 5-10ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝꯗꯨꯗꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯦ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯨꯝꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯕꯤ ꯅꯨꯡꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯃꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯆꯤꯡꯖꯥ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅꯕꯨ ꯃꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ
Haino, matam asuk yam na kuina sang ni basigin karino. Karisu leitraba lam matin ba lam din si pawala pa sidabo. Ay yung tamya tel kul na kam dauram ko duriba. Amay ba tolen tapong kang na makokoro-koro na laymay tang pam. Matam sid ikang kangogan mahaki mamangda makokta singja kok thong naraga ahal hanubi amakak ngamlaba singyagi thiela domdagi kakhalagli ure tol how funny nga masu shilinya sida sing saluri bamali o anak pasida kul choidna taram lagani makhoi de lambi hanglaga amafamasi karai wai noi du khangtok pa yaragani phuk hawalaga ahla nubi gi manak tasangai ima amukta ngai bi khoba ima ahallado mamito koiro tolenti ngai ima lon bu khangam gadri bisala aina lak iba mafam asibo ima karai waidno maro khoi to ngamai ba tolenna wahai kaya su hai mafam sida na hak amukta lak tribrani nupa masa fam sidi tampak lamdagi singlon tare lalaga laiba mafam amani yengotu agi khong lambi ama lairi base asida sumkarga ai khoi gi khul lairagani nahak ko karai de lakpono ne maitai masa saphaba oina sui ima hoi gi khulladuda aibu sangba yagadran kari gi ti yadani sa adubu maduda sangya haina badi nang kari maram gi no haibado madu hana thidoktaba yade khangdaba yade ai khoi khulladu bungakpa mi sulai hingchaba ani dagi ngak thuknaba nahakna ai khoi khulda sangaklaga kona khulbu khudong thiba tahauningai masak oirabadi imadi ngamoi haire amai ba tolina sida kiru yenglaga nipiedo kok thongnaraga singullado aduma khong lambi du da kakatri samhanningbagi muhong somuk tawro aduga amukna shitliba pijolsiga hairurabadi ima asi kaboy ningoldi oigani kaboy ko soidan oirabadi ufam sida taayos ngai khoda singlon hausikidubo singlon taret haiba natran singlon mapan aroiba singlon aduda oigadabani madudi nung pak nung biya sila horasin ay khonga sumaksat kay kadahay ang awba maiba tolento mafam sidagi mahak chumtring na amok satkat mahak lambi kaw kangaw ngay taseng na hairabadi mapuk asigi kauro hayan ibado kauro mahak na su misay krabanini mahak na nauna miwoyamagi kuthang lagi kangjarak pagiwan koi thang baramda mahpok sigi oina akaw puray sanbagi misay laiki padini mafam adu faw lakpada khuraw paraw kaya thokli basin ibadaw kaw mahak na su ahit apan piri basin tolena nung thil yamatam amarom dana amukam dawri sauraba simay surung adu da lairi ngasidi masado hanadagi kan khale phajana laing madu singdudagi singkhonga somda kumtharu si haidana api sana makhoini makto kumtharagli singkhonga duda makhoini phamlaga wari wotai su sanari laingamna api sana hasippa famasi khodong sabalaura aina ngonda wa khara hai hayo kari haibanu laingam ai thawai bu tem singnaba nangi hek apuk panapana khongthang kaya sangsinki aduga ai magbu ha na balalong kaya su sinki matam maduda nangna noi pabada athing ba amata pikhidabra apisnado tominnal mak khumpam khang mamai man kagawang sil hayo pisana ay nga si phawba
ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯊꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯥꯎꯔꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯁꯥꯃꯨ ꯆꯥꯎꯗꯨꯅꯒ ꯇꯧꯔꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯈꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯗ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯁꯤꯔꯥ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯐꯔꯦ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯀꯥꯈꯠꯂꯦ ꯁꯣꯔꯣꯡ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯁꯝꯅꯔ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯗꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯍꯦꯛ ꯐꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗꯅꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯐꯪ ꯐꯪꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯁꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯅꯪꯅꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯋꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯒꯤꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛꯀ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯣꯟ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦꯗ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯤꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯊꯔꯃꯤꯡꯂꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯁꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯩ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯥꯛ ꯐꯥꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯅꯕ ꯎꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯣ ꯂꯥ ꯏꯃꯥꯒ ꯅꯪꯒꯅꯦ ꯅꯄꯥꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯏꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯅꯣꯡꯈꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ